Имам Малик, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Мадинат охӀлан имам ву иза. Нах шена тӀе Ӏилма Ӏамо оьхуш верг ву иза. Ша Рамадан батте ваьлча, ерриге а шен дарсаш совца а йой, деккъа Къуръан тӀе воьрзуш хилла и. Бухарис хӀора дийнахь Къуръан чекхдоккхуш хилла. ХӀора дийнахь 10 сахьтехь герга Къуръан доьшуш хилла цо. ШафиӀех дуьйцу, хӀора дийнахь шозза Къуръан чекхдоккхуш хилла цо. Цхьаболчара ворхӀ дийнахь чекхдоккхуш хилла, вукхара кхаа дийнахь чекхдоккхуш хилла. Кхечара къастам беш хилла, мархий бутт болалуш и чекхбовлуш, мархий бутт болалуш хӀора 10 дийнахь цхьа хӀуза Къуръан чекхдоккхуш хилла, ткъа мархий беттан чаккхенехь хӀора дийнахь цхьа хӀуза доьшуш хилла цара. Аз-Зухри хьадис Ӏилма сацош хилла мархий баттахь. Уьш бехаш хилла Къуръанаца. Къуръанан ойла еш хилла уьш, иза деша лууш хилла уьш, Къуръанаца иштта баьхна уьш.